Assalawma áleykum. Qalaysız? Jaqsı júrsiz be? Amansaw, bala-shaǵa ma? Ne qılıp atırsız? Alo. Bir kótińe qarashı, aynalayın. Atıp atpan, atıp atpan, bir qaramaysań, bir itibar berip, mán berip, bir dep qoyadı deydi. Бля. Lox anaw. Uyqılap atırsań ba, túsinbedim. Al, túsip qalǵan nesi? Toqta. Motocikl, cikl, motorım qayaqta? Barıp aylanıp qaytpasam bolmaydı, bul kontrol joq bolsa, bular turıp ketedi olar. Qashpay tur, sóytip turıptı biraz. Haywan seni. Meniń nervim shıǵar emes. Tak, kim bar jáne? Kerek emes ǵoy, конечно, ol. Haywan eken ǵoy. Крыса eken de, aylanıp boldı. Al, óle qoyshı, ne sekiredi? Kalasın sóz jaqpaydı da maǵan, sekire beredi, sekire beredi. Qarap turǵan emes maǵan. O, soqır. Súytip almaydı ma? Soqır. Maǵan poxuy. Maǵan poxuy. Esitken deymen de bir báleni. Tıǵıl sen. Tońqayıp qayaqqa baratır? Hámmesi jaman úyrengen tońqayıp, e? Shetinen. O. Assalawma áleykum. Qalaysız, jaqsımısız, aman júrsiz be? Ne tońqaya bereseń? He? Nege hámmesi tońqaya beredi? Ne degen jumsaqsıń? Ne degen jumsaqsıń? E, ól. Qashpa, qashpa. O, ne qılıp turıptı mınaw? Nege maǵan qaramaydı hesh qaysısı? Sen tońqaya bermese. Tońqaya beredi, tońqaya beredi. Bári tońqayıp bir bále bolǵan ba dedim bári. Bilmeymen nege tońqaya beretinin. Sonda da kórinbeydi eken. Aha. Pivottı kórdim. Bashka! Bashka! Basımdı qaltaǵa salıp júr endi keledi. Qanday gózzal bul álem. Haw. Taǵı bir jerde qulap ne júrippen be? Kúyip keteseń de, kúyip. Eshki. Kelse birge oynayıq. Qashıpsań? Aǵa. Eshkim-aw. Domalama, toqta, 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 qutqaraman men seni, qutqaraman, toqtay tur. Ne aldıń sonı, kórip alayın. Baza, baza, soqıp aldı ǵoy, qayerde? Ekewi de ólip qaldı balanıń ishinde me? O, bratishka. Ne qılıp tursań erde? Oylanıp. Úsken qatısıp atqan eken kúnime. Jáne bar ma, asıp? Márt bolsa maydanǵa shıqsın da. Sonı óltirdim men. Plan qanday? Ayta ber. Bizlerdi hesh kim kórip turǵan joq, ayta ber. Alo. Men saǵan ayttım ǵoy, plan ayt dep, oyna degen joqpan ǵoy. Dep laqtırayın desem, aqsham da joq ta. Yaqshı. Qosıq aytıp bermen. Dúziw, dúziw kósheler. Ya, janım qaldı ma? Yaqshı, oynay ber da. Baba. Baba. Молодец. Ey, oyınıń gene depti, oyınnıń. Yaqshı. Ne awzıńda ana? Lashok. Lashara. Usınday bolıw kerek te, maymıl. Erge. Zorǵa óltirdim ǵoy, ey. Uyatın aytshı klasstıń balalarınıń qasında. Maǵan qarap turǵan emes. Bir-birimizge qarap turmız ǵoy. Ól qaraǵan. Óziń qoyǵan bolsań, óziseń ya. Tak, sen de shıǵasıń ba? Birinshi etajdan júrip edi ǵoy birew.